Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Let's Show hier auf meinem Kanal. Ich bin der Anulo, ich hoffe, euch geht's gut. Ihr seid alle gesund und gefräßig. Ich werde euch ein kleines neues Spiel zeigen, und zwar WWE 2K15. Also, das neue WWE ist jetzt endlich rausgekommen für den PC. Soviel ich weiss, ist es schon länger draus für die Konsolen. Es war jetzt gerade eine Aktion gewesen, darum der Spank UE haben sie jetzt das suchen da. Es wird auch nicht Menge Folge geben, ich werde das einfach mal sehen, um was es so geht, wie es so ein bisschen aussieht. Dass ihr ein bisschen reinschauen könnt, ob sich das gefällt, ob sich das nicht gefällt. Wenn es euch gefällt, tut euch suchen, es ist gerade Aktion noch im Moment. Was wir machen, ist, wir machen eine Elimination Chamber. 6 Nasen. Wer die Elimination Chamber nicht so kennt, der werdet das nachher dann schnell sehen, um was es geht. Mit dabei ist, wie gesagt, der Spanky, ich, dann der Brock Lesnar, dann der Big Show, der Bam Bam Bigelow und der Undertaker. Wir gehen lange echt auf die Kappe. Wenn es euch gefällt, lasst mir doch einen Daumen hoch da. Wenn ihr noch mehr Folgen wollt sehen von Wrestling, schreibt es einfach in den Kommentaren. Wir spielen das regelmäßig, dann werden wir sicher auch noch einen anderen Match 2, 3 zeigen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Merci vielmals. Viel Spass, euer Nulu. Scheiße. Ah, Mist. Sag mal Hallo, Spanky. Hallo, Spanky. Oh, geht gleich los. Arm Cape muss gleich anfangen. Big Show. Unsere erste Elimination Chamber. Der Taker ist verdammt am Lächeln, aber seht da unten links. Also ich habe extra meine Tattoos eingescannt und eingescriptet. Unten rechts? Habe ich unten links gesehen? Ja, schon. Oh, sorry, unten rechts nicht. Oh Mann, der bist schon der Killer Punch gegeben. Wow. Nein. Spanky! Noch etwas, Berti. Oh. Hauen, beißen! Ja, versuch's. Taker oben rechts hat ein riesen Big Smile drauf. Oh. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Er kommt. Oh, ich komme. Komm mir Arsch verretten. Ja, arme Freak. Na komm, pack ihn, nimm ihn. Lass der Spanky sein. Ich würde sagen, wir versuchen am Anfang noch ein bisschen zusammen zu arbeiten. Ja. Irgendwann funktioniert es dann nicht mehr. Es gibt nur einen Sieger. Hä? Wow, hätte ich nicht wollen. Ah, nicht raus mit mir, nicht raus! Ja, ich glaube, es stand ein bisschen auf Oh, schön kontert. Warte, bis noch jemand reinkommt. Was macht jetzt der? Nein. Oh! Twist of Fate will. Oh, Big Boot. Einmal. Ah, nicht bereicht. Nein, wieso bekomme ich immer recht Fuß? Oh, nächst kommt. Bam, Bam, Bigelow. Hey, auf einmal ist dann. Muss sich nicht mal ein bisschen um Bam Bam zu kümmern. Oh. Oh, da ist viel gedrückt. Aber so gut sind wir nicht. Also, das heisst noch lange nicht, dass wir am Schluss die Letzten sind, die stehen. Nein, nein, nein! Falsch verwünscht! Oh, jetzt Bam Bam. Gang. Gute Nacht. Oh, mein Kleine. Spanky geblasen. Gehen wir auf die Kleine. Bam Bam. Nein, ist wieder der falsch verwünscht. Und dann noch was für ein Move, Mann. Shit. Oh oh. Oh oh. Jetzt kommt noch der Lesnar. Oh! Nein, der kommt auf mich zu. Nomi. Oh, schön kontert, Spence. What a shot! And he does it one more time. Oh, jetzt gibt's einfach mal einen Big Stomp von mir. You can hear that in different time zones. What's gonna happen now? And once more, Nicht Lomi. momentum changes Ja. course. What a shot! Oh. What are we gonna see here? I don't know what's gonna happen here. Oh, Big Show hilft dir. Brock Lesnar with the Gib's ihm. Opportunity. Nein. Look at this. Ach Gott. Ah! Also ich glaube, mich könnte man schon pinnen voll. There's the save. Ich lass mich nicht pinnen. He Ich will wasted pinnen. no time going for that pin. And he manages to get the shoulder. Oh, jetzt habe ich Schwein gehabt. Ooh, what a vicious backbreaker. Oh, Taker kommt. Here comes another competitor. Look out! Look out! Und der Taker ist topfit. Pack mich auf. Down. One, Ah, two. What a kick out by Big Show. Nein, jetzt kommt der Taker. Broken up before it can land. Wieso? Aber da steht doch Brock. Oh no. Wait a Ja, Brock packt mich. minute. What do here? Oh, was für ein Getümmel. Stang auf. Ah, null, stang auf. Gib alles an, null. Nein. Ah, Konter. Ist Nein, das nicht eine Konter. Metzlerei da, ey? Keiner Spät. Erledigt, hä? He was able to reverse that. Ah, friss mein Stand, Mann. What a rescue there. Watch it. Watch it. He's in big trouble. No. Broken up. Ooh. Wow, Big Show, Mann. Lass mich das sein. Right to the head. This is Nein, lass mich das sein. Oh, big body slam. Es kommt nicht gut. Es kommt nicht gut. My God. Ah. Strength of the Big Show. After all of these shots to the head, Bam Bam Bigelow. Oh. Gets the shoulder Oh, fuck, den Grad habe ich kassiert. And it's Bam. And another Noch grad einen. Mein Gott. Alulu. We know what this is. Noch grad einen. Oh. That's it. Oh, jetzt ein Ja. Konter. Nein, ich bin auch. Textbook suplex. Oh man, Big Show is in a. This could do Ey, it. aber alle auf mich, Mann. Lernen mich. Ach, schon wieder der Ah. blöde Big Show. Taker verrutscht. Big Splash. Boah. Dropped or what? Jetzt müssen wir schauen, dass wir mal einen können ausnocken. Ja, schon. Der Brock am besten. The superstar with a kick out of nowhere. Nein, jetzt bekomme ich noch einen fetten Geraden vom Big Show. Practically Heads up. Incredible move by Bam Bam Bigelow. Oh shit. Can he score the pin? Oh, Bigelow macht's. Lesnar weg. Nice. Well, that didn't go as planned for Lesnar. Ja, nein, da ich noch nicht, Alter. Undertaker's got it. Ow. Tschüss, Brocky. Nein. Ich kann nicht abbrechen. Oh, will it be? Oh, and he got dropped. You can see him struggling to stand after Denke ich, der. Ja. Ich muss schauen, in der Big Show lüpfen. Ah, die. Jetzt musst du schauen. Oh, jetzt ist der Cesaro Swing. Ist jetzt neu der Anulu Swing. Der Anulu Swing, dein Ding. Ui. Friss. Ah, das Heiland, Tommy. Ja, jetzt bin ich ausgelebt. Devastating. Nein, Spanky! The superstar's out. Ja, ich konnte nicht abbrechen. Shit, Spanky weg. Alle haben es gesehen, hä? Der Alu hat ja hart angegriffen. And momentum turns Gar nicht gemacht. 80 degrees again. Das Publikum ist mit Zeugen. Wicked clothesline. Dropped. And that was a hard, hard shot. What a reversal. He's putting those educated feet to good use. Ich muss versuchen, den Big Show zu pinnen. And will this be it? Two. He's Ah, so komm. Friss mich Butterfly DDT, Alter. Ah, die. What a counter. Nächster Versuch. Good God. Is he pressing a secret button to move that fast? I mean, those kicks won't give you a good feeling. I can promise. Oh, Brainbuster! And this So, komm, jetzt has gotta längt's. be it. Two. Wird voll Big Show, Mann. This is it. Ja, hilf mir, Taker. Ist nur aufpassen, dass der Taker den am Schluss noch fertig macht. There's the Ja. pin. Can his opponent kick He may get the three count right here. Two. Big Show is gone. Oh, wow. That was as impressive of an elimination as I've ever seen. What an impact from that kick. Undertaker eating some big shots. Oh shit. Telegraph. The superstar capitalizes. And there's a stiff Gute Schalter. clothesline. Just trying to goad his opponent into making a mistake here. We got a cover. Two. Ah, ich dachte, das länge da. Oh, what's he got in mind? Ooh, brutal impact. Ja, geht's einander nur. Ah, so, hong. Bam, Bam Bigelow. Ah, meine Nüsse. Taker relentless. Autsch, da To the knee. Taker, lass mich da sein, lass mich da sein, lass mich da sein, lass mich da sein. Ein Feigling, du. I don't Okay. know how much longer he's going to be able to go. Timber, and he falls hard. Here's a cover. After all Ja, these shots to sicher. the head, I've got a feeling that Soup's going to be on his diet for the foreseeable future. Ja, lassen wir ihn doch. Oh, der beißt da. Shoulders down. Das ist in die Hose. Ja, ich eben noch dran, einen Kaffee nehmen. Ich kann auch doch da mal ein bisschen aufs Dach gehen. Ja. Wir holen mittlerweile noch ein bisschen. Würde ich mich jetzt nie getrauen. Oh, going to the top, high risk. Oh. Doing whatever it takes. Watch out. Bam. Bam Bam Bigelow. Ja, nicht her mögen. Daneben. Das ist noch Style gehabt. The dead man is Oh, hätte jetzt nicht gedacht, ich gegen Bam Bam. Ja, aber jetzt so schleift das Spiel heute. Bam Bam Bigelow is going to have to improvise. I mean, something needs to change for him. Oh, he's in trouble now. Look out! Sag gute Nacht, Bam Bam. The superstar nails it. Längt auch nicht. And this has got to be it. Two, three. Nice. Meine Mann.